Falta di atenshon i e falta di wòrdu skuchá por pone ku un hende fásilmente por kai den e tentashon di droga. Adikshon por bati na porta di kualkier ser humano. E ta un malesa kruel ku no ta imposibel pa kura for di dje, pero ku si ta laga e sikatrisnan marká pa semper. E aña aki Fada ta lansa su di tres temporada di dokumentarionan basá riba bida real. Anto e aña aki bèrdat no ta eksepshon. Nos ta bai pasa esaki na 24 ora. Pa nuebe or di anochi esaki ta bai tuma lugá. Nos ta bai tin diferente invitadonan, entre otro shete storia, diferente tópikonan hopi interesante unda ku e komunidat di Aruba eigentlik por bai konosé, rekonosé tambe e faktornan, orígennan ku ta pone ku un hende ta tuma desishon eigentlik pa hasi uso di un droga òf un supstansia legal òf ilegal. E proyekto ta un idea di e tim mes di fada. Nos ta aserká diferente personanan den komunidat ku a sufri òf ta sufriendo ainda di problema di adikshon. E aña aki nos ta bai tin diferente storianan. Nos ta bai tin storianan di adikshon kòrtiku, por ehèmpel adikshon ku a tuma lugar di nuebe luna so, pero ku tin un konsekuensia hopi grandi ariba e bida di e persona. Adikshonnan largu, entre otro ku rehabilitashon tambe. Nos ta bai tin adikshon na remedi preskribí. Believe it or not, na Aruba nos tin hopi hende ku ta adikto na pildonan, por ehèmpel pa drumi òf pa lubidá un trauma òf pa depreshon. Dus tin diferente diferente tipo di adikshon ku nos ta bai focus e aña aki riba dje. Tambe nos ta bai papia hopi over di e parti di salud mental, mirando ku ta un topiko ku no ta wòrdu duna muchu atenshon. Pero e aña aki nos tin un hóben ku a konta su storia di depreshon i kon Factornan familiar a hunga a tuma lugar cu a trece a consecuencia te na un problema cu salud mental. Tambe nos ta bay tin dos adicto ambulante unda cu nan ta bay conta eigenlijk nan bida como adicto ambulante ariba caya. Esaki nan ta bay ta e topiconan cu publico of eigenlijk comunidad di Aruba ta bay haya di tende e biaha aki den e episodionan di documentario. E ta dirigi eigenlijk na comunidad completo di Aruba, mirando cu adiccion no ta conoce edad, e no ta conoce rasa, color, e no ta conoce nada di esaki. Den nos experiencia como trahador preventivo, bo ta cuminsa nota caba desde cuater aña cu e muchanan ya a cuminsa purba alcohol of a purba cigaria. Dus nos problema ta serio, problema di adiccion ta hopi serio, pues nos ta encurasha eigenlijk comunidad completo pa por fabor sintonisa e documentarionan aki pasobra e ta pa tur hende. Tur hende por siña algo di dje. Algun storianan un poko mas fuerte ku otro, pero nunka e orígen hopi biaha no ta kambia. Hopi biaha esaki ta e mesun kosnan ta kòm for. Problema familiar, traumanan, abusonan, hopi di e faktornan ta hopi similar. Mi kier invitá komunidat kompleto di Aruba sintonisá e promé ku ta start awe dje sinku di sèptèmber pa nuebe or di anochi. Lo bo por mira esaki na diferente kanalnan di televishon. Riba diferente medionan sosial i tambe riba 24ora dòt kòm. E promé ta pasa awe, siguí pa otro siman djaranson 22 di sèptèmber i tur siman djaranson pa seis siman largu lo bo bai presensiá dokumentarionan basá riba bida real di Team Fada kompleto pa komunidat di Aruba.